Háttvirtur sjöundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður tekur til máls og beinir fyrirspurn til hæstvirts fjármálaráðherra. Virðulegur forseti, ég vil fá að í upphafi að senda hlýjar kveðjur sessunauti mínum háttvirtum Guðna Ágústssyni sem að hér var lesið bréf upp frá fyrr á fundinum. Ég hins vegar kveð mér hér hljóðs vegna þess að sú skrýtna frétt barst nýverið að í aðdraganda bankahrunsins hafi ráðuneytisstjórinn í fjármálaráðuneytinu, Baldur Guðlaugsson, selt hlutabréf sem hann muni hafa átt í einum af viðskiptaböngunum Landsbanka Íslands. Og það eftir hafa setið fund með breskum yfirvöldum í aðdraganda þessa. Slíkar fréttir hljóta auðvitað að vekja okkur hér á Alþingi til umhugsunar. Ég vil þess vegna spyrja hæstvirtan fjármálaráðherra það hvort að engar reglur gildi slíkar eignir hjá ráðuneytisstjóra í fjármálaráðuneytinu og hvort að ekki þurfi að hafa áhyggjur af hagsmuna árekstrum þess sem að er gæslumaður ríkissjóðs með þessum hætti og hins vegar þess að eiga hlutabréf í einstökum fyrirtækjum hvað þá fjármálafyrirtækjum hvort að ekki þurfi að vera þarna að minnstakosti upplýsingaskylda ef ekki blátt bann við því að vera eignaraðili að fjármálafyrirtækjum. Ég vil líka spyrja hæstvirtan fjármálaráðherra hvort að þessi sé rétt að ráðuneytisstjórinn upplýsi það hvaða dag hann seldi og hvort að hafin hafi verið undirbúningur að setningu neyðarlaganna hér í þinginu og eins hvort að Bretar hafi verið upplýstir það að ráðuneytisstjórinn væri haghafi í málinu þegar að hann fundaði með þeim og hvort að það hafi ekki verið óþægilegt í viðræðum okkar við Breta síðan að í ljós hafi komið að ráðuneytisstjórinn í fjármálaráðuneytinu hafi selt eignarhlut sinn í bankanum meðan að almenningur var ennþá að leggja spari fyrir sitt inn í hann. Hæstvirtur fjármálaráðherra tekur til máls. Herra forseti, það var nokkrar spurningar, ég nam þar nú ekki allar. Ég kannast nú ekki við að það séu nákvæmar reglur það hvernig að eignarhaldi embættismanna á hlutum í fyrirtækjum á að vera háttað. En auðvitað er það ljóst að þeir sem að taka ákvarðanir hvað varðar fyrirtæki sem að þeir eiga hlut í að þeim ber að víkja hafi þeir hagsmunni. Ég hygg að það hafi ekki verið neitt slíkt hjá ráðuneytisstjórunum að hann hafi ekki verið að taka neinar ákvarðanir varðandi Landsbankan þar sem að hans eign gæti haft áhrif á afstöðu hans í málinu. Ráðuneytisstjórinn hefur gert grein fyrir kringumstæðum þeim sem að voru þegar að hann tók þessa ákvörðun og hann hefði einmitt lagt það til grundvallar að á þessum tímapunkti að þá hefði hann ekki haft neinar aðrar upplýsingar um bankan heldur en að voru á almanna vitorði og því ekki talið að það væri neitt athugavert við það að hann ráðstafaði sínum bréfum eins og hann teldi best. Og ég hef enga ástæðu til þess að bera brigður á hans orði í þessu sambandi. Hvað síðan varðar það hvort það hafi valdið óþægindum í samningaviðræðum við Breta, þá hef ég ekki heyrt á það minnst neinstar að það hafi valdið neinum vandkvæðum og á svo sem ekki vona því að það geri það. Og já, ég held að þetta mál líki nokkuð ljóst fyrir og hvað þar hafi verið lagt í grundvallar. Háttvirtur sjöundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður tekur til máls öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstvirtum fjármálaráðherra fyrir svörin og vil spyrja hann auk þess hvort að honum hafi verið kunnugt eignarhlut ráðuneytisstjórann og hvort hann hafi gert athuga sendir við það. Eðli málsins samkvæmt hefði ég haldið að ráðuneytisstjórinn í fjármálaráðuneytinu hefði upplýsingar alla jafna umfram marga aðra sem að litu að starfsemi fjármálafyrirtækja í landinu og viðskiptalífinu. Margvíslega hluti sem verið er að vinna að í fjármálaráðuneytinu á hverjum tíma, þjóðhagsspá og svo framvegis, að maður nú ekki tali í sérstökum aðstæðum eins og þessum og það er óhjákvæmilegt að eftir fundin með Alistair Darling á Englandi hafi ráðuneytisstjórinn haft upplýsingar sem að aðrir á markaði hafi ekki haft.
Ég tel að það sé verulega ámælisvert að ráðuneytisstjórinn hafi selt eignarhlut sinn eftir þann fund og fyrir bankahrunið og að það standi upp á okkur hér á Alþingi og hæstvirtan fjármálaráðherra vegna þess að það afhjúpi það að við höfum vanrækt þær skyldur okkar að setja reglur um slíkan eignarhlut og um það hvernig með skuli fara og ég spyr hæstvirtan fjármálaráðherra hvort hann telji þetta ekki gefa tilefni til þess að hann beiti sér fyrir því að settar verði skýrar reglur hverjir mega eiga í fjármálafyrirtækjum og með hvaða hætti sem að gegna æðstu trúnaðarstörfum á vegum ríkisins. Hæstvirtur fjármálaráðherra tekur til máls öðru sinni. Já, herra forseti, mér var ekki kunnugt það að ráðuneytisstjórinn ætti hlut í Landsbankanum og almennt er mér ekki kunnugt það hvað starfsmenn ráðuneytisins eiga hluti. Það sem háttu þingmaður er að velta upp er raunverulega það hvort að innherja reglur eigi að gilda þá starfsmenn í stjórnkerfinu sem að hugsanlega hafa upplýsingar sem ekki er á annarra vitorði, svipað og gildir starfsmenn bankana sem að slíkar upplýsingar gætu haft. Ég held að það væri ansi stór hópur sem að þar kemi til álita, allir þessi vinna spáker bæði í ráðuneytinu og Seðlabankanum og auðvitað sérstaklega í þeim ráðuneytum þá eða því ráðuneyti sem að með bankamálin fara en rétt að undirstrika það að fjármálaráðuneyti að það fer ekki með bankamálin.